Lögreglan segir að ástandið í miðborg Reykjavíkur helgar sé orðið afar slæmt vegna ölvunar og skemmtanahalds. Glerflösku var fleygt í gegnum rúðu og sjúkrabíl í nótt. Sjúklingur var í bílnum þegar atvikið átti sér stað. Nær 190 hafa fundist látin og hundruða enn saknað á flóðasvæðum í Þýskalandi og Belgíu. Í fréttatímanum heimsækir fréttaritari RÚV lítið bæjarfélag sem varð hart úti í flóðunum í Þýskalandi. Nokkur mikilvæg skref voru tekin að undirbúningi Hvammsvirkjunar í Þjórsá í júní. Þá samþykktu tvær sveitarstjórnir deiliskipulag fyrir virkjunina og Landsvirkjun sótti virkjunarleyfi. Hægt að stunda nákvæmar rannsóknir á fiskistofnum á þess að veiða fiskinn með nýjum tæknibúnaði. Hann getur líka komið í veg fyrir veiði á smáfiski og röngum tegundum. Velunarar íslenska fjárhundsins komu saman í Árbæjarsafni í dag til að heiðra ferfætlinga á degi íslenska fjárhundsins. Í seinni tíð hefur hlutverk besta vinar mannsins tekið talsverðum breytingum. Gott kvöld. Níu greindust með COVID-19 smit innanlands í gær, engin í sóttkví, en sjö þeirra voru bólusettir, að auki greindust sjö smit á landamærunum. 111 manns eru nú í einangrun með smit og 400 manns eru í sóttkví. Öldruð kona var í gær lögð á Landspítalann með COVID-19. Hún ekki með alvarleg einkenni að sögn Runólfs Pálssonar yfirmanns göngudeildar Landspítalans. Þetta í fyrsta skipti nokkrar vikur sem sjúklingur lagður inn með COVID-tengd veikindi. Mildi þykir að ekki hafa orðið slys á fólki þegar glerflösku var fleygt í gegnum rúðu og sjúkrabíl í miðborg Reykjavíkur í nótt. Sjúkraliðar og sjúklingur voru í bílnum þegar atvikið átti sér stað. Lögreglan segir að ástandið í miðborginni sé orðið afar slæmt og álagið mikið. Mikill mannfjöldi var í miðborginni í nótt og mikið pústra og almenna ölvun og sinnti slökkviliðið hátt í 60 sjúkraflutningum. Stefán Kristinsson varðstjóri hjá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins segir að útköllum hafi fjölgað mjög mikið. Eftir að öllum COVID-takmörkunum var hætt. Það hefur verið hérna snaraukist álagið helgar. Það eins og bara að fólk eigi ár inn í skemmtun. Lögreglan tekur undir þetta. Sko þessi helgi og síðustu helgi ástandið við í miðborginni verið mjög slæmt. Sérstaklega þegar að líða tekur nóttina þá sem sagt þegar nær dregur 3 og upp úr 3 þá ástandið mjög slæmt. Það ofbeldi mjög mikið sem sagt þá var þetta líkamsárásir og aðrar árásir. Fólk mjög ölvað og eða undir öðrum áhrifum með annar efna, þá hugbreytið efna og svo framis og framis. Glerflösku var fleygt í gegnum afturrúðu sjúkrabíls í miðborginni í nótt og eins og sjáma á þessum myndum hefur henni verið fleygt af töluverðu afli. Ég var nú að hugsa að það er kannski betra að það fór í sjúkrabílinn en frekar framan í einhvern eða í hausinn á einhverjum. Svo hérna, fyrir það ber að þakka alla hana. Var einhver sjúklingur inn í bílnum? Já, það var sjúklingur inn í bílnum. Það hlaust engin skaði af þessu. Alvarlegum ofbeldisbrotum í miðborginni fækkaðum alltaf 60% þegar samkomu takmarkanir voru í gildi og hefur lögreglan kallað eftir umræðu opnunartíma skemmtistaða. Ástandið í miðborginni hefur einnig tekið töluverðum breytingum á síðustu dögum, kórónuveiru smitum fer fjölgandi og meira erlenda ferðamenn. Lögreglan aftur byrjuð að bera andlitsgrímur við skyldustörf til að forðast smit. Og við erum að reyna að passa upp á starfsfólki okkar og höggva ekki skarð í hópinn sem við eigum ekkert við, frekar en einhver annar. Þannig að það er það sem við erum að passa upp á. Gosmengun mældist nokkur í hægviðrinu og höfuðborgarsvæðin í dag. Bæðir áttið brennisteinstvíildi og súlfatagnir en þær valda gosmóðu. Viðkvæmt fólk getur fundið fyrir einkennum og í tilkynningu veðurstofunar mælst til þess að ung börn sofi ekki út í vagni. Gosmóðan yfir höfuðborgarsvæðinu kemur ekki beint frá eldgosinu, heldur þetta eldri gosmökkur sem var fyrir utan land en sneri aftur með vestanáttinni. Eldgosið á Reykjanesskaga hefur ekki látið á sér kræla síðan rétt fyrir klukkan 10 í morgun. Það gaus frá miðnætti eftir hlé frá klukkan 5 í gær. Þessi skrykkjótti gangur hefur verið viðvarandi síðustu vikur. Reiði smám saman að taka við af undrun íbúa og flóðasvæðum í Þýskalandi. Fréttaritari RÚV segir mörg furða sig á bæði skorti og viðvörunum í aðdraganda hamfaranna og hjálp nú í kjölfarðira þótt að hluta stafið að því hversu gífurlega stórt hamfarasvæðið Nær 190 hafa fundist látin og hundruða enn saknað. Gamli bærin hér í Bad Neuenahr Ahrweiler hefur staðið ýmislegt af sér á 1000 árum en aldrei neitt þessu líkt.
Allt ónýtt í bókabúðinni sem fjórar kynslóðir hafa reykið hér í 113 ára eftir flóðið sem náði nær til lofts eins og Edith eigandi hennar sýnir okkur. So was wie jetzt haben wir noch nie gehabt. Wir haben eigentlich hier noch nie Wasser stehen gehabt, also die letzten 50-60 Jahre nicht. Og sonur hennar og tengdadóttir eru í áfalli. Die ganze Existenz ist zerstört. Man ist steht vor den Trümmern jetzt. Ist sehr sehr schmerzhaft. Skammt frá Davíð að byrja að átta sig á skemmdunum. Das war mal unsere Küche. Das ist alles noch als ob eine Bombe eingeschlagen wäre. Es fühlt sich nicht gut an, aber es fühlt sich dann gut an, wenn man überlegt, dass wir alle überlebt haben, dass wir Kinder sind wohlauf, wir sind wohlauf, das ist das Wichtigste. En það voru ekki allir það heppnir í þessum bæ, þar sem enn verið að leita líkum þeirra sem skyndiflóðið hreyf með sér. Zwei Nachbarn sind gestorben, die haben sich an ihr Haus festgeklammert. Laut den Aussagen von den Nachbarn 2,5 Stunden der Mann, 4 Stunden die Frau. Sonst was, ich war eingesperrt selber, konnte das nur beobachten. Die Nachbarn haben versucht, alles Menschenmögliche zu tun. Keine Chance. Irgendwann war die Kraft gefehlt, sind beide untergegangen. Nágrannar, vinir og raunar flesti sem vellingi geta valdið hafa streymt hingað til hjálpar með stífvél, kústa, skóflur og hjólbörur. Og meðan hér enn hvorki rafmagn í vatn hafa hjálparstöðar sprottið upp með mat, drykki og aðrar helstu nauðsynjar. Og það lætur Jóhönnu sem misti allt sitt í flóðinu ekki ósnortna. Það er unglaublich die Hilfsbereitschaft. Það hätte man sich nie vorstellen können. Það sem vekur helst undrun er hversu snöggt, stórt og víðfemt þetta flóð var. Aðeins á þessum einasta náði það á nokkur mínútum að drekja heilu 20.000 manna bæjarfélagi. Þótt Þýskalands kanslari og aðrir stjórnmálamenn streymi nú á flóðarsvæðið og lofi íbúum hér hjálpið að koma lífin aftur í eðlilegt horf eins og hefðir við slíkar aðstæður, reiðin smá saman að taka við af undruninni og dofanum hjá bæjarbúum. Því hér hefur borið meira á glundroða og ringurreið en skipulögðu hjálparstarfi. Hér hefur hver orðið að bjarga sig sjálfur eftir bestu getu og í stað hers, lögreglu og slökkviliðis virðast að einkum bændur úr nágrannasveitunum sem streymt hafa hingað með sín stórvirku tæki. Ich krieg das, ich bin fassungslos, was hier abläuft, unmöglich. Ich ärgere mich richtig darüber. Überhaupt keine Kenntnis scheinbar von irgendwelcher Katastrophenplanung. Dilettantisch für mich. Já, hér eru því margir sem furða sig á bæði skorti á viðvörunum í aðdraganda hamfarana og skipulagðri aðstoð í kjölfar þeirra. Og hingað heim, miklar grjótskriður féllu úr hágöngum við vestanverðan Skjálfanda í gærkvöld. Hágöngur tilheyra iðjörðinni Knarrareyri í Flateyjardal. Ofanflóðasérfræðingur veðurstofuna segir ekkert einstakt af að valdi skriðunum og líklegast sé þar hluti af venjulegu rofi. Stefán Guðmundsson sem staddur var í Flatey og tók myndirnar segir skriðurnar hafa fallið með miklum drunum klukkustundum saman. Fólkið í Flatey fylgdist með skriðunum af kirkjutröppunum en þær skildi eftir stórt sár í bröttum hlíðunum. Sveitarstjórnir á framkvæmdasvæði fyrirhugaðrar Hvammsvirkjunar hafa samþykkt deiliskipulag fyrir virkjunarsvæðið. Oddviti Skeiða og Gnúpverjahrepps segir mörg skref eftir enn. Einn andstæðingur virkjunarinnar segir hann að valda of miklu álagi á náttúruna, sveitina og landslagið. Landsvirkjun hefur lengi undirbúið Hvammsvirkjun í Þjórsá. Þar eru 7 virkjanir fyrir ofan Hvammsvirkjun í Þjórsá og þverám hennar Tungná og Köldukvísl. Skeiða og Gnúpverjahreppur er fyrir ofan Þjórsá á þessari mynd en Rangárþing ytra fyrir neðan. Uppistöðulónið Hagalón verður í 116 metra hæði yfir sjávamáli og 4 ferkilometrar. Hvammsvirkjun á að geta framleitt alltaf 93 megavött. Landsvirkjun sótt virkjunarleyfi hjá Orkustofnun fyrir einu mánuði þann 8. júní. Það leyfi forsenda framkvæmdaleyfis. Ekki búið ákveða hvort eða hvenær verður sótt framkvæmdaleyfi. Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar, segir á vefinnar að það gæti orðið á næsta ári að því gefnu að virkjunarleyfi liggi fyrir. Framkvæmdasvæði Hvammsvirkjunar í Rangárþingi ytra og í Skeiða og Gnúpverjahreppi. Sveitarstjórnir beggja sveitarfélaga samþykktu breytinguna á deiliskipulaginu í júní. Í því eru heimildir vegna framkvæmda og uppbyggingar á virkjun í Þjórsá skilgreindar. Þetta hefur raun og verið ekkert að segja Hvammsvirkjun sem slíka. Þetta er bara ein breytingin af mörgum. Já. Og þetta gerist áfram, það mörg leyfi eftir enn. En af hálfu sveitarfélagsins þá þetta svona skref í þá átt að hún verði að veruleika. Já, það má segja það.
Björgvin Skafti er einn þriggja fulltrúa O-lista í sveitarstjórn Skeiða og Gnúpverjahrepps, einn er fyrir A-lista og einn fyrir G-lista Grósku. Sá sat hjá við atkvæðagreiðsluna. Gróska er andsnúin gerð Hvannsvirkjunar. Sko, mér líst ekkit vel á það. Ég hef náttúrulega verið í þessari andstöðu alveg í ansi mörg ár og ég hef ekki séð sko bæði ekki ástæð til þess að vera að leggja meira land undir vatn. Þannig er grói land, þannig er friðuð eyja sem er einstök. Það er búið að taka mikið af Þjórsá, það er búið að taka mikið af vatninunnar og öll eggin í sömu körfu. Þannig þú vilt að það sé nú beðið með þetta? Já, ég sko, mér finnst þetta bæði óþarfi og mér finnst þetta of mikið álag á náttúruna, sveitina og landslagið. Skipulagsstofnun hefur ekki borist þið samþykkta deiliskipulag til afgreiðslu. Karl Gauti Hjaltason alþingismaður er ekki á lista uppstillingarnefndar í Suðurkjördæmi fyrir komandi alþingiskosningar. Kosið verður oddvita hjá Miðflokknum í Reykjavíkurkjördæmi Suður því listi uppstillingarnefndar var felldur. Oddvita kjörið í Reykjavík Suður fer fram á föstudag og laugardag. Karl Gauti sem gekk úr flokki fólksins í Miðflokkinn á kjörtímabilinu gaf kost á sér í oddvitasætið í Suðurkjördæmi. Hann er ekki á listanum og verður kosið framboðslista Miðflokksins í Reykjavíkurkjördæmi Norður. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir leiddi þann lista fyrir síðustu kosningar, hún segist hætt í pólitík. Ekki er vitað hvort Ólafur Ísleifsson verður í efsta sæti en hann var rekin úr flokki fólksins og gekk í Miðflokkinn á kjörtímabilinu. Nýr tæknibúnaður gerir að verkum að hægt er að stunda nákvæma rannsóknir á fiskistofnum án þess að veiða fiskinn. Tæknin getur einnig dregið verulegur veiði á smáfiski og röngum tegundum. Þróun þessa búnaðar er í höndum Stjörnuodda sem hannaði myndavélakerfið bæði veiðarfærinu og upp í brú, Hampiðan hannaði ljósleðara frá veiðarfærinu og um borð í skipið og Hafrannsóknastofnunin stýri verkefninu sem Tækniþróunarsjóður tekur þátt í að fjármagna. Búið er að fara í tvo tilraunaleiðangra þar sem búnaðurinn var prófaður, vörpunni kastað og myndavélar í henni náðu þrívita myndum af magninu, stærðfiskana og tegund og í gegnum ljósleðara var hægt að fylgjast með öllu þessu í rauntíma um borð. Fyrsta lagi horfum við á þetta sem rannsóknartæki og þá getum við nota þetta tæki til þess að taka sýni með miklu meiri nákvæmni. Við vitum hvenar við fáum fiskinn inn á nákvæmlega ákvaða típi, ákvaða tíma og annars slíkt. Þannig upplaust gagna verður miklu meiri og við fáum þann möguleika einnig að taka sýni án þess að rauninna að taka fiskinn upp úr sjónum. Við vitum hvaða tegundir við erum að fá, lengdasamsetningu og annað slíkt, þannig að þetta getur sparað heilmikið tíma í rannsóknastarfi. Búnaðurinn gæti einnig nýst vel við atvinnuveiðar því í dag hafa skipstjórnarmenn aðeins búna sem segir einhverju leiti til magnið sem komið ekkert smáfisk eða óæskilegan meðafla. Þessi búnaður getur gefið þeim nákvæmlega upplýsingar það þegar að fá þessar tegundir, þessa lengdasamsetningu og annað slíkt, spara mikinn tíma og gerir veiðarnar allar miklu nákvæmari. Þróa megi búnaðin þannig að hlið verði sett í vörpuna að aftan sem hleypti óæskilegum afla út. Haraldur segir það skipta öllu máli að fá upplýsingar stöðuna á rauntíma. Því sé hægt að hífa og færa sig ef tegund eða stærð passar ekki. Það gerir veiðarnar líka umhverfisvænni, því ekki sé verið að eyða olíu í óþarfa veiðar. Hann segir að víðar sé verið að þróa svona búnað, til dæmis í Noregi, en hér sé búnaðurinn smærri og meðfærilegri. Stóri hluturinn hjá okkur er ljósleiðarinn. Það er það að þú ert ekki að safna einhverjum gögnum niðri sem þú skoðar síðan eftir á þegar það tækið er komið upp. Heldur veistu það í rauntíma hvað er að gerast. Þú ert raun að horfa inn í pokann? Já, þú ert að horfa í pokann. Forstjóri Stjörnuodda segir þróun búnaðarins langt komna. Já, við erum komin það langt að við getum fara að bjóða útgerðum myndavélar. Það vinna sem er framundan hjá okkur núna er að forrita tölvugreindina þannig að við þekkjum tegundir og við þekkjum lengdina á fisknum og áætlum þyngd. Þannig að við erum komnir býsna langt. Útgerðum munu heyra frá okkur fljótlega. Já, við höldum okkur á sjónum því bandaríska herskipið USS Roosevelt lagðist að bryggju Reykjavíkurhöfn í morgun. Samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu skipi hér á landi til að hvíla áhöfn og taka vatn og vistur borð. Það er á ferðum Atlantshaf og er hér í fullu leyfi og samráði við yfirvöld. Ríkislögreglustjóri hefur gefið út bann við drónaflugi í 400 metra radíus í kringum skipið næstu fjóra daga. Skipið er nefnt í höfuðið á fyrrverandi bandaríkjaforsetanum Franklin D. Roosevelt og konu hans Eleanor Roosevelt.
Þá er von á pólska flugvernum hingað á næstu dögum til að sinna loftrýmisgæslu hér við land. Það í fyrsta sinn sem pólverar sinna því. Tilstendur að heiðra eftirlifandi hermenn úr fyrstu liðsveit Bandaríkjahers sem eingöngu var skipuð svörtum konum. Þó þar hafi þótt gjaldgengar í herinn var þeim ekki boðið að taka þátt í öllum viðburðum tengdum hún. Liðsveitir Bandaríkjahers í síðari heimstyrjöldinni voru fjölmargar en einungis ein þeirra var eingöngu skipuð svörtum konum. Hersveit 6888 var send til Englands til að koma að skikka á póstþjónustuna sem var í algjöru lamasessi vegna stríðsátaka. Afrek herdeildarinnar hafa til þessa farið nokkuð lágt en á dögunum ákvað öldungadeild Bandaríkjaþings að heiðra hermennina í deildinni fyrir störf þeirra í þágu þjóðar. I wasn't expecting it and so here I am. And the sad part of it is that we have so few girls who are still alive who belong to that unit. Herdeild 6888 var send til Englands árið 1945 eftir baráttu gegn kynþáttamisrétti. Fordómarnir voru þó ekki langt undan. When we took our pictures, we took the pictures, all of the black women went back to the barracks. The others went to the club and had a party. We weren't invited. So you went through those things, but you didn't sit down and cry about it. Danski skopmyndateiknarinn Kurt Westergaard er látinn. Westergaard er líklega þekktastur fyrir skopmyndir sínar af Múhameð spámanni sem birtist á síðum Jótlandspóstsins árið 2005. Teikningarnar ollu miklu fjaðrafóki og reiði víða. Í minningarorðum Westergaard í berlínska tíðinni í dag segir að viðbrögðin við teikningunni hafi verið ein mesta áskorun á sviði utanríkismála í Danmörku frá því í síðari heimstyrjöldinni. Westergaard var með lífverði allt til dauðadags. Hann lést eftir langa sjúkdómslegu 86 ára að aldri. Þau eru misjöfn verkefnin sem slökkviliðsmenn þurfa að takast á við og þau snúast ekki alltaf að bjarga okkur mannfólkinu úr háska. Óvenjulegt útkall barst í dag þegar tilkynnt var starra sem var fastur í trjágrein. Dælubíll slökkviliðsins var sendur af stað leið og tilkynning barst. Útkallið er óvenjulegt fyrir margra hlutasakir því af öllum dýrategundum eru það oftast kettir sem ná að koma sér í vandræði með því að klifra upp í tré en sjaldan fuglar. Slökkviliðsmenn voru fljótir að koma upp stiga til að ná í fuglinn sem hékk öfugur niður úr trjágrinni. Í ljós kom að þráður hafði vafist utan klærnar og fuglinn því kyrfilega fastur við greinina. Við lendum ekki svona á hverjum degi, sko. Þetta sýnir bara hvað við berum mikla virðingu fyrir umhverfi og þegnum. Það eru sko yfirlega tilkynningar ketti upp í tré. Nú erum við að láta tveimur einstaklingu líða betur, sko, bæði fuglinum og svo eigandunum á húsinu. Yeah. Það tók örfáar mínútur að ljúka verkinu og síðan var fuglinum sleppt. Komið. Það er gert. Já, fleiri fréttir úr dýraríkinu því dagur íslenska fjárhundsins var haldin hátíðlegur í Árbæjarsafni í dag í sjötta sinn. Hlutverk besta vinar mannsins hefur breyst í tímans rás. Það fór vel á með hundum og mönnum. Íslenski fjárhundurinn er oft kallaði besti vinur mannsins. Við sómi höfum svo sem ekki þekkst lengi en það fer ágætlega á með okkur. Íslenski fjárhundurinn var aðallega notaður í smalamennskur áður fyrr, en í seinni tíð hefur hann tekið sér hinn ýmsu hlutverk. Sómi til dæmis tók að sér hlutverk Leós, sem var helsti ráðgjafi forsætisráðherra tíma. Bless! Hvað segir félagi? 1000 hundar eru í stofni hreinræktaðra íslenskra fjárhunda hér á landi. Á ári hverju fæðast á bylinu 160 til 200 hvolpar og hluti þeirra fluttur af landi brott, bæði til Norðurlandana, Bandaríkjana og víðar. Íslenski fjárhundurinn einnig ræktaður í öðrum löndum, svo í heildina telur stofnin nokkur þúsund hunda. Tíma var óttast að stofnin hirfi, en með markvissu ræktunarstarfi hefur tekist að viðhalda og stækka stofnin. Og það er ekki bara ráðgjafastarf sem hundarnir taka að sér í seinni tíð. Spói er svo kallaður lestrarhundur sem börn í fjórðabekk fá að lesa fyrir, bæði í skólanum og á bókasöfnum. Og þau eru nógu ung til þess að átta sig á því að þau gangi inn í þetta ævintýri, að hundurinn raunverulega hlusti. Og þau sýna honum myndirnar, þau halda utan hundin með annari hendinni, halda bókinni með hinni, svo útskýra þau fyrir honum erfið orð og svona. Hann góður hlustandi?
hann er mjög góður hlustandi. En þau eru stundum svolítið hneyksluð ef hann sofnar og segja hann er sofnaður. Og þá segi ég bara, veistu, hún þykir svo gott að hlusta með lokuð augun. Vantaði svona bara kannski eitthvað vettvang þess að haldi upp í sögu hundsins og virkilega láta vita við okkar þjóðar hund og virðan og virða sögu hans. Hún er skemmtilegur hundur og það er synd að kannski 30-40% af hundum sem að fæðast fara til útlanda. Við viljum Íslendinga fá sér íslenska fjárhunda líka. Hún er oft verið haft svona óorð á sig fyrir að vera bara gjammari, eitthvað til í því? Hann geltir að vísu og ræktaði til þess að gelta, hann var ræktaði til þess að gelta og geltir enn það til staðar náttúrulega. En ef maður elur hundin réttu og vel, þá alveg hægt að stjórna því. Eins og sjá má nutu gestir og gangandi nærveru hundana í Árbæjarsafni í dag við dillandi harmonikuspil Sigurðar Alfonssonar. Og þá að veðri. Það svipaðu sög að segja veðri á morgun og var á landin í dag vestlæg átt og víða skýjað vestanlands og líkur á smá súld eða þokulofti, einhver við ströndina, annars létt skýjaðan einnig líkur á þokulofti við norður og austurströndina. Hiti 10 til 25 stig hlýjast á austur og suðausturlandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir segir okkur frá. Línur Andrésson sló enn og aftur Íslandsmetið í 5000 metra hlaupi í gær. Vika er síðan metið var síðast slegið. Lokadagurinn að opna breska risamótinu golfi var í dag, miklar sviftingar urðu hjá efstu mönnum. Það var harður slagur fyrsta sætið í Íslandsmótinu í torfari í gær. Og spennan eykst í úrslita innvíinu í NBA-deildinni í körfubolta, en 5. leikur innvíisins fór fram í nótt. Og skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Lögreglan segir að ástandið í miðborg Reykjavíkur helgar sé orðið afar slæmt vegna ölvunar og skemmtanahalds. Glerflösku var fleygt í gegnum rúðu og sjúkrabíl í nótt. Sjúklingur var í bílnum þegar atvikið átti sér stað. Nær 190 hafa fundist látin og hundruða enn saknað á flóðasvæðum í Þýskalandi og Belgíu. Í fréttatímanum heimsótti fréttaritari RÚV lítið bæjarfélag sem var hart úti í flóðunum í Þýskalandi. Nokkur mikilvæg skref voru tekin að undirbúningi Hvammsvirkjunar í Þjórsá í júní. Þá samþykktu tvær sveitarstjórnir deiliskipulag fyrir virkjunina og Landsvirkjun sótti virkjunaleyfi. Hægt að stunda nákvæmar rannsóknir á fiskistofnum án þess að veiða fiskin með nýjum tæknibúnaði. Hann getur líka komið í veg fyrir veiði á smáfiski og röngum tegund. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið. Þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdinn helgina og verið sæl.